l'Aragon. Oui, un peu. Pas tout. L'avez-vous entendu chanter? Vous savez, sous vos masques, j'entends rien. Vous êtes là, oui. Bon. Si oui, vous avez votre Aragon déjà. Avec le mien, ça vous en fera 2, au moins. J'avais une 20aine d'années quand il est mort. Je me suis sentie un peu seule. J'étais invitée à faire la fête à la Saint-Sylvestre. J'ai fait la gueule et une chanson. Monter à la chapelle solitaire, que tout le monde dit sans intérêt, pousser la grille de ce cimetière, se taire avec lui qui tant se tait, Rainer Maria Rilke. Et puis demeurer seul au fil de nos veuvages, en dépit du courage, en dépit de ce pain qu'il faut gagner debout, planté dans cette rage, qu'on a de vivre heureux, qu'on a de vivre sain. Dans le corps hôpital, le mal est du décor, l'angoisse à son entrée, ses heures de visite. Elle y vient régulière, elle y revient encore. Plus le temps passe et plus l'on en revient moins vite. Mais lorsque vient le soir, ça danse dans les nights, la musique s'y tord de honte d'être ainsi. La musique s'y disque au seuil de l'agonie. Elle en hurle à la mort sacrifiée de la nuit, de l'oubli, du mépris. Que vous a donc fait la beauté, la douceur calme des marées? Que vous a donc fait la beauté qui vous empêche de danser? De cette marche au pas qui s'en va vers le nord, de cette marche où crève qui s'en va vers la mort, on fait une raison, on fait une marelle, et sur un seul talon on cloche vers le ciel. On fait de grands détours en disant je me cherche. Il nous faut des pensées comme il faut des oboles, des opinions surtout qui n'en pensent pas l'herche. La pensée d'aujourd'hui se porte en banderole. C'est alors qu'il est mort. Noël 82. Tous ses amis politiques, tous ses ennemis politiques firent des déclarations dans les journaux. Parce que voyez-vous, dans la fonction publique, la flicade des consciences a son petit carnet. Merde à la poésie, rubrique politique. Un homme qui meurt, c'est un pouvoir qui se tait, donc un pouvoir à prendre avec les intérêts. Et nous, pauvres naïfs, nous n'eûmes que nos larmes, partisans de son verbe, sinon de ses idées. Un poète nous est mort et fort de leur vacarme. Les journaux du matin nous l'ont assassiné. On demande des poires dans la fonction publique. On les épluchera, ça fait passer l'envie. On gagnera très gros sur leur peau de bourrique. Puis l'on regrettera le petit âne gris tout pur, tout... Vous avez dit pur? Qui est pur? Hein? Les forces qu'on recrute à coups de vitamines, le médecin qui clôt chaque mois l'échéance, ton argent que tu claques au sortir de l'usine, tant qu'à faire de la perdre, ta vie tu la dépenses. Mais lorsque vient le soir, ça danse, tu danses, la musique est violée, mais on le remercie. Toi t'es comme la musique, et tu souffres en cadence. Ça n'a pas d'importance pourvu que tu oublies, t'oublies, t'oublies. Que
vous a donc fait la beauté, la douceur calme des marées? Que vous a donc fait la beauté qui vous empêche de danser? Tu me dis, laisse un peu l'orchestre des tonnerres, car par le temps qu'il fait, il y a de pauvres gens qui, ne pouvant chercher dans les dictionnaires, aimeraient des mots ordinaires qu'ils se puissent tout bas répéter en songeant. Si tu veux que je t'aime, apporte-moi l'eau pure, à laquelle s'en vont leurs désirs s'étancher. Que ton poème soit le sang de ta coupure, comme un couvreur sur la toiture chante pour les oiseaux qui n'ont tous niché. Que ton poème soit l'espoir qui dit à suivre au bas du feuilleton sinistre de nos pas, que triomphe la voix humaine sur les cuivres et donne une raison de vivre à ceux que tout semblait inviter au trépas. Que ton poème soit dans les lieux sans amour, où l'on trime, où l'on saigne, où l'on crève de froid, comme un air murmuré qui rend les pieds moins lourds, un café noir au point du jour, un ami rencontré sur le chemin de croix. Pour qui chanter vraiment en vaudrait-il la peine, si ce n'est pas pour ceux dont tu rêves souvent et dont le souvenir est comme un bruit de chaîne, la nuit s'éveillant dans tes veines et qui parle à ton cœur comme au voilier le vent. Tu me dis si tu veux que je t'aime et je t'aime. Il faut que ce portrait que de moi tu peindras est comme un ver vivant au fond du chrysanthème, un thème caché dans son thème, et Marie à l'amour, le soleil qui viendra. Mais quand même, référence historique. C'est ici que la légende a mûri comme un grain lourd et que l'univers m'entende quand je chante mes amours. C'est ce peuple qui commence son histoire à Roncevaux, Roland l'ancienne romance et Fabien le chant nouveau. Comme on tresse avec la paille des paniers de deux couleurs, je mêle au nom des batailles les brins noirs de nos douleurs. La Bastille et la Commune, les Bouvines, les Valmy, Jeanne et Péry, ce n'est qu'une longue histoire, mes amis. Châteaubriand, un beau tombe, brûlé, enfant d'Oradour, au soleil des hécatombes. Sur la France, il fait grand jour. Paris sonne la revanche, que de roses dans Paris que de pervenches, et le Luxembourg est pris. Pour achever ma comptine, je marie en un bouquet au romarin l'églantine, la marguerite au muguet, de l'étoile à la Villette et de mon rouge au lilas. Violette, violette, je vous donne à ces gens-là. Alors, bon, pendant très longtemps, j'ai chanté cette chanson. C'est une des premières que j'ai mises en musique. Je ne savais pas ce que ça voulait dire Chateaubriand, un beau tombe. Je me disais, Chateaubriand, pour nous, c'est l'écrivain, ça va bien comme ça pour la phrase. Et puis, il n'y a pas longtemps, par hasard, j'ai vu un documentaire à la télévision. Chateaubriand, c'était un camp où étaient fusillés des résistants près de Nantes. Et le 22 octobre 1941, 27 d'entre eux furent fusillés, et l'un d'eux, qui s'appelait Jean-Pierre Timbaud, quand il a été mis en joue par les nazis, leur a crié
Vive le Parti communiste allemand. Bien sûr qu'on n'est pas obligé de savoir tout ça, de s'en souvenir. À l'époque, les gens savaient. Maintenant, on ne sait plus. C'est pas grave. On est comme les pierres. On a une mémoire enfouie à laquelle les poètes savent parler. Et ça, ils le savaient. Pierre de jour, pierre de nuit, pierre qui tombe dans les puits, pierre des eaux, pierre des morts, pierre pour qu'on se remémore. Pierre sans cœur, pierre qui tue, pierres aveugles des statues, pierre des murs, pierre des mers, pierre devant le victimaire. Pierre sur qui l'amant écrit, faite pour les idolâtries. Pierre d'église ou de théâtre, borne des champs, dalles de l'âtre, pierre sans rime ni raison, pierre muette des maisons. Trace d'époques incertaines, margelle noire des fontaines. Pierres qui s'usent aux genoux, les pierres n'ont peur que de nous. Pierres qui s'usent aux genoux, les pierres n'ont peur que de nous. À la fin de la guerre, ses cheveux sont devenus blancs. Il se regarde. Vise un peu cette folle. Et ses souliers montants. Elle a tous les ruisseaux dans ses regards d'émail. Elle a tous les oiseaux sur son chapeau de paille. Et dans son sac à main, ses rêves de 20 ans. Vise un peu ce gâchis de tulle et d'anémone. Ce rêve poussiéreux, comme un vieux cendrier. C'est la feuille d'hier, sur le calendrier. Le refrain défraîchi d'une chanson d'automne. Vise un peu ce sourire et ce palpitement, il s'en faudrait d'un rien qu'on se prenne à les croire. N'était la cruauté profonde des miroirs et ce reflet fané qui semble un reniement. C'est ma vie, il faut bien que je la reconnaisse. C'est ma vie et c'est moi, cette chanson faussée. Un beau soir l'avenir s'appelle le passé. C'est alors qu'on se tourne et qu'on voit sa jeunesse. Si les volcans éteints, le ciel perd son éclat, le jour n'est plus si clair, la nuit n'est plus si tendre, jusqu'au dernier moment mon cœur, tu peux l'entendre. C'est ma vie et ce n'est après tout que cela. Qu'attendais-tu de plus? Quel sort, quelle aventure, quelle gloire à toi seul, ou quel bonheur volé? Qu'es-tu d'autre à la fin qu'à la meule et le blé, qu'à la cendre et le feu, le corps à la torture? Cet enfant n'a pas eu le temps d'ouvrir les yeux, et l'autre qui chantait, un camion l'écrase, la misère défie et non l'azur les phrases. Elle est à ta mesure et n'y sont pas les cieux. Je ne vois pas ici vraiment ce qui te peine ou te donne le droit de crier dans ta nuit. Ton destin te ressemble et ton ombre te suit. Les fous, ce sont ceux-là qui pour d'autres se prennent. C'est déjà bien assez de pouvoir un moment ébranler de l'épaule à sa faible manière la roue énorme de l'histoire dans l'ornière, qu'elle repose après sur toi plus pesamment, car plus rien désormais ne pourra jamais faire qu'elle n'ait pas un peu cédé sous ta poussée. Tu peux t'agenouiller, vieille bête blessée, l'espoir, heureusement, tient d'autres dans ses fers.
1948. Pablo Neruda doit fuir le Chili, où il a aidé González Videla à prendre la présidence de la République, sous un soleil qui est passé de l'Est à l'Ouest, comme souvent en Amérique latine, ces années-là. Aragon ne sait pas où il est, alors il va utiliser là aussi une vieille forme populaire, celle de la complainte. Ces chansons très longues, très longues, qui étaient reprises de village en village. C'était le conteur du village ou quelqu'un qui savait faire ça, qui rajoutait les couplets au fur et à mesure qu'on avait des nouvelles de l'affaire. Complainte de Pablo Neruda. Je vais dire la légende de celui qui s'est enfui et fait les oiseaux des Andes se taire au cœur de la nuit. Quand d'abord nous l'entendîmes, l'air était profond et doux. Un instrument anonyme préludait on ne sait d'où. Naïf entre deux éclipses, des paroles pour complot. Sans craindre l'apocalypse, nous jouions avec les mots. Le ciel était de velours, incompréhensiblement. Le soir tombe et les beaux jours meurent, on ne sait comment. Si bas que vole à la ronde, dans le ciel de Paris-ci, la plus belle voix du monde effaçait les prophéties. Comment croire aux pas pesants des soldats quand j'entends la chanson noire de Don Pablo Neruda. À Madrid, il est consul en 36 quand le feu change sur la péninsule en ciel rouge, le ciel bleu. Le sang couvre en grenade le parfum des orangers. Quand s'éteint la sérénade du rouge gorgé, c'est la fin des pigeons volent. Le vent nouveau Maria dans la romance espagnole, aussi de passionaria. Une voix américaine s'est mêlée aux musiciens. Elle dit l'amour, elle dit la haine, dit la mort des miliciens. Toi qui racontais aux mères comment meurent leurs enfants, Neruda, la graine amère, mûrie dans l'air étouffant, te voici tel que toi-même. Là-bas le Chili t'attend, il grandit dans l'anathème, le chanteur de 40 ans. Le feu, la fumée enfante qui semble naître du toit, le peuple pour qui tu chantes a les yeux noirs comme toi. Les maisons disent la terre et les oiseaux à leur front malaisément pourraient taire ce que les hommes y font. Rien désormais ne sépare des lèvres le mot chanté, toute chose se compare à la seule liberté. Lorsque la musique est belle, tous les hommes sont égaux.
et l'injustice rebelle. Paris ou Santiago, nous parlons même langage et le même chant nous lie. Une cage est une cage, en France comme au Chili. Mais une atroce aventure s'abat sur ce pays-là, ramenant la dictature du président Videla. Neruda qui le dénonce était hier son ami. Le président en réponse au cachot le voudrait mis. L'ambassade du Mexique l'a recueilli quelque temps. Mais Seigneur, quelle musique a fait le gouvernement. Il a donné sa parole que Pablo pouvait partir. À l'étranger qu'il s'envole, nul ne veut le retenir. L'autocamp à la frontière, elle parvient cependant, halte la machine arrière par ordre du président. Et depuis ce temps, la mystère, les chiens longtemps vain pistés. Qui sait où Pablo se terre, pourtant on l'entend chanter. Sous le fouet de la famine, terre, terre des volcans, le gendarme te domine, mon vieux pays arrogant. Pays double où peuvent vivre des lièvres et des pumas, triste et beau comme le cuivre au désert d'Atacama. Avec tes forêts de hêtres, tes myrtes méridionaux, ô mon pays de salpêtre, d'arsenic et de guano. Mon pays contradictoire, jamais libre ni conquis, verras-tu sur ton histoire planer l'aigle des Yankees. Entrez, entrez dans la danse, volcan, mes frères volcans, l'étoile d'indépendance, lui pour le peuple arakan. Absent et présent ensemble, invisible mais trahi, Neruda, que tu ressembles à ton malheureux pays. Ta résidence, c'est la terre et le ciel en même temps, silencieux, solitaire, et dans la foule chantant. Noire et blanche l'existence, l'insomnie a pour loyer les nuits de la résistance ont l'air de manteaux rayés. Mais voici le matin blême, ça ne peut plus durer. La Grèce et Jérusalem, la Chine déchirée. Déjà le monde entier forme un rêve pareil au tien. C'est un soleil énorme qu'une main d'enfant retient. Ce n'est pas une main d'enfant qui retient le soleil, mais deux, une à l'est et l'autre à l'ouest. Ce sont les années de guerre froide. Le monde est divisé en deux blocs glacés. Ce n'est pas le moment de lâcher son camp. Aragon continue d'œuvrer pour son idée du bien commun à l'intérieur de son camp à lui, en pensant qu'il fallait le faire évoluer de l'intérieur. Et sur les crimes épouvantables que Staline commet au nom de cette même idée du bien commun, il se tait. Il s'exprimera un peu plus tard dans ses poèmes. Comment trouver les mots pour exprimer
cette chose poignante, ce sentiment en moi, ancré dans la chair, qu'il pleuve ou qu'il vente, que tout ce que je dis, tout ce que je fais, tout ce que je suis, même de l'autre bout du monde, aide ce peuple, ou bien lui nuit, et nuit à mon peuple avec lui. Et en 1953, les coups pleuvent tellement fort. C'est un vrai politique, Aragon. Il sait les donner et il sait les prendre aussi. Mais là, c'est trop. Il s'écroule. Il s'écroule vraiment. Il va trouver refuge au moulin de Villeneuve, à la campagne à l'époque, à quelques dizaines de kilomètres de Paris, avec Elsa. Et peu à peu va lui revenir, on dit la poésie. Il se remet vraiment à écrire des poèmes et pas seulement des romans du réel. C'est le sentiment de la vie qui lui revient, en fait, malgré tout. C'est une chose étrange à la fin que le monde, un jour je m'en irai sans en avoir tout dit. Ces moments de bonheur, ces midis d'incendie, la nuit immense et noire, aux déchirures blondes. Rien n'est si précieux, peut-être qu'on le croit. D'autres viennent, ils ont le cœur que j'ai moi-même. Ils savent toucher l'herbe et dire je vous aime. Et rêver dans le soir où s'éteignent des voix. D'autres qui referont comme moi le voyage. D'autres qui souriront d'un enfant rencontré, qui se retourneront pour leur nom murmuré. D'autres qui lèveront leurs yeux vers les nuages. Il y aura toujours un couple frémissant pour qui ce matin-là sera l'aube première. Il y aura toujours l'eau, le vent, la lumière. Rien ne passe après tout, si ce n'est le passant. C'est une chose au fond que je ne puis comprendre, cette peur de mourir que les gens ont en eux, comme si ce n'était pas assez merveilleux que le ciel un moment nous est paru si tendre. Oui, je sais, cela peut sembler court un moment. Nous sommes ainsi faits que la joie et la peine fuient comme un vin menteur de la coupe trop pleine, et la mer à nos soifs n'est qu'un commencement. Mais pourtant, malgré tout, malgré les temps farouches, le sac lourd à l'échine et le cœur dévasté, cet impossible choix d'être et d'avoir été, et la douleur qui laisse une ride à la bouche. Malgré la guerre et l'injustice et l'insomnie, où l'on porte rongeant votre cœur ce renard, l'amertume, et Dieu sait si je l'ai pour ma part, porté comme un enfant volé toute ma vie. Cet enfer, malgré tout, cauchemar et blessures, les séparations, les deuils, les camouflets, et tout ce qu'on voulait, pourtant ce qu'on voulait de toute sa croyance, imbécile à l'azur. Malgré tout, je vous dis que cette vie fut telle qu'à qui voudra m'entendre, à qui je parle ici, n'ayant plus sur la lèvre un seul mot que merci, je dirais malgré tout que cette vie fut belle. Je dirais malgré tout que cette vie fut belle.
Alors, il n'oublie jamais très longtemps quand même, toujours dans le Fou d'Elsa, son petit accordéon de jeunesse dans le paysan de Paris. Quand il était fermé, cet accordéon, c'était marqué sur les soufflets P, S, M, S, M, S, M. Et quand on l'ouvrait, ça faisait pessimisme. Mais comment voulez-vous faire autrement avec le monde dans lequel on vit? Il faut juste toujours laisser finir les poèmes d'Aragon pour arriver au soleil. Zadjal de... Je ne sais pas le dire, alors je l'appelle Zadjal de Grenade. Sinon, c'est marqué, je vous donne des programmes. Hein, alors, vous savez que lui, quand même, il avait appris l'arabe pour écrire Le Fou d'Elsa. C'est sa légende des siècles. Il dit qu'il a écrit ce livre parce qu'en pleine guerre d'Algérie, donc il se demandait « Qu'est-ce que j'en sais, moi, des Arabes ?» se disait-il. Et alors, il en savait juste la poésie arabo-andalouse. Il trouvait que ce n'était pas suffisant et il a creusé un peu l'affaire. Le ciel n'est-il qu'une voûte à nos fronts qui se situe, d'où sont oiseaux abattus, la foudre tombe qui tue l'arbre et l'enfant sur les routes. La terre un ruissellement de sang, larmes et sueurs, sans répit, pause ou lueur, un triomphe de tueurs, l'un sur l'autre à tout moment. Je proteste pour l'amour martyrisé, pour les bouches sans baiser. Je proteste pour les corps décomposés, pour l'échafaud, pour la peste. Pour les os qui se brisèrent, la femme à cris accouchant, la sécheresse des champs et l'égorgement du champ, pour la faim, pour la misère. Pour ce qu'on a fait de nous, prenant tout pour de l'eau pure, qui ne cherchions aventure que de la bonté future, et qu'on a mis à genoux. Au nom des choses meilleures, prêts à tout ce qu'on voudrait, à tout sacrifice prêt. Au nom des choses meilleures, pauvres gens, bêtes de trait, qu'on bafoue et mène ailleurs. Qu'on nous trompe, qu'on nous leurre, nous donnant le mal pour bien, celui qui n'en savait rien et qui le mal pour bien tient, n'est-ce pour le bien qu'il meurt? Cette âme en moi qui se ronge, lui fallait-il accepter ainsi d'être limité, à la fin d'avoir été entre deux nuits comme un songe? L'homme est-il ce court défi, ce sursaut dans la machine, à peine qui s'imagine? L'homme est-il ce court défi, ce corps à qui la poitrine dérisoirement suffit? Il porte en lui davantage qu'on l'ouvre et cherche dedans. Comment il joue à perdant pour qu'hier plus tard aidant ceux qui viennent soient plus sages, moins malheureux et surtout plus capables que nous fûmes, eux par qui demain rallume ma cendre encore qui fume, mon feu remis à la toux. Sinon par nous la revanche, il viendra cet incendie, il viendra, je vous le dis. Sinon par nous la revanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, samedi, dimanche. Le 16 juin 1970, les beaux yeux d'Elsa se ferment, ces yeux dont elle faisait rire les dernières années quand elle arrivait pour faire une conférence, parce que en disant aux gens, excusez-moi, je dois maintenant mettre des lunettes sur mes yeux d'Elsa. Ils se ferment. Le matin même, elle lui avait dit qu'elle l'aimait. Et c'était la première fois.
parce que ces démonstrations, ça n'était pas son genre, lui a-t-elle expliqué. C'est où sans moi, c'est où tu fais la route de toi-même, sans moi parti, oubliant tout, oubliant même que je t'aime. Ne ferme pas les yeux, je suis de ce côté de tes paupières. Je ne puis entrer dans la nuit où vont tes regards sans lumière. C'est où sans moi, c'est où tu fais la route de toi-même, sans moi parti, oubliant tout, oubliant même que je t'aime. Notre temps passe, ouvre les yeux, songe au bonheur que tu me voles la part des cieux, que je te jouais sur parole. C'est où sans moi, c'est où tu fais la route de toi-même, sans moi parti, oubliant tout, oubliant même que je t'aime. Rouvre-moi ces yeux adorés pour que j'y retrouve ma femme. Rouvre tes yeux démesurés à la mesure de mon âme. Et pendant de longs mois, il va laisser une part de lui-même derrière ses paupières closes. Et puis il va sortir. Il va regagner l'appartement parisien, travailler, classer son œuvre poétique avec Jean Rista, un poète qui l'aide et qui le garde encore aujourd'hui. Il sort beaucoup. C'est les années pop, en fait. Le complet veston est resté au Moulin de Villeneuve. Il sort et il met des vestes jaunes, roses parfois. Il laisse pousser sa moustache, ses cheveux. Il ressemble un peu à Einstein et tire la langue à ceux qui s'étonnent de le voir libre de ses goûts, de son genre, féminin, masculin, comme il a toujours été, complexe, entier. Jeunes gens qui parlent tout bas quand je passe, écoutez s'éloigner mes pas. Je vous vois, je ne vous vois pas, ici plus qu'ailleurs n'est ma place. Je n'ai pas besoin qu'on se tasse, j'arrive à l'heure où l'on s'en va. Je vous vois, je ne vous vois pas, ici plus qu'ailleurs n'est ma place. Je n'ai pas besoin qu'on se tasse, j'arrive à l'heure où l'on s'en va. Jeunes gens qui parlent tout bas quand je passe. Dans cette vie à talons plats, que voulez-vous que ça me fasse si la fille qui vous embrasse me trouve un air de l'au-delà? Dans cette vie à talons plats, que voulez-vous que ça me fasse si la fille qui vous embrasse me trouve un air de l'au-delà? Jeunes gens qui parlent tout bas quand je passe. J'en viens, j'y vais, selon que la lune ou non m'en a peint la face, selon ces quartiers de grimaces ou son plein air de falbala. J'en viens, j'y vais, selon que la lune ou non m'en a peint la face, selon ces quartiers de grimaces ou son plein air de falbala. Jeunes gens qui parlent tout bas quand je passe. En allez-vous rester là? Nous n'aurons croisé que nos traces, et déjà le bruit les efface avec sa traîne de lilas.
S'en allez-vous rester là, nous n'aurons croisé que nos traces, et déjà le bruit les efface, avec sa traîne de lilas, avec sa traîne de lilas. Jeunes gens qui parlent tout bas, quand je passe, écoutez s'éloigner mes pas. J'ai connu plusieurs peintres dans ma vie. Ils habitaient au milieu d'eux-mêmes, confrontant leur âme et leur œil dans des ateliers de poussière ou d'ordre, tournant sans fin par leur domaine d'écureuil. L'un s'appelait Henri Matisse, et les jours après les jours fuyaient dans la demeure à claire-voie, haute au-dessus de la mer, où sa parole avait le parfum du corail, sa main le vertige du parfaire. Un autre, on ne peut que s'en taire. Je n'en prononce qu'à voix basse la louange. Picasso. J'ai connu Gris et je connais Chagall. J'ai connu Miro, Max Ernst, André Masson, Fernand Léger. J'ai passé sans le voir à côté de Nicolas de Staël. On ne prend pas à coup sûr la modulation de fréquence qu'il faudrait. Je n'avais dit guère que bonjour et bonsoir jadis à Modigliani. Me pardonne cela que je semble ici négliger par faute de savoir. Mais je connais Chagall. D'où venez-vous, gens de prière? D'où venez-vous, chevaux volants? Enfant la tête la première, l'un se fait noir, pour l'autre blanc. Nous sommes tous des acrobates, seulement qui n'en savent rien. Il faut bien que l'on s'acclimate au ciel d'ailleurs que d'où l'on vient. Ce siècle va, les pieds en l'air, on y travaille sans filet. On fait semblant que c'est pour plaire et que l'on vole où ça nous plaît. La peinture est une mémoire où tout s'ordonne à sa façon. Rien n'y est linge dans l'armoire, autre cirque, autre est la chanson. Pourtant Vitebsk et Notre-Dame se ressemblent énormément. Ainsi l'amour modèle à l'âme le profil commun des amants. Ni haut ni bas, ni jour ni nuit, lune ou soleil, la femme y lui. L'âme est assise de travers, à l'abri des bleus et des verts. L'heure bat et l'homme la suit, même cercueil pour elle et lui. Une île au ciel comme un nid rouge, le temps s'y tait, le cœur y bouge. Naguère devient aujourd'hui sous le grand chapiteau de bruit où tous les instruments s'accordent pour la mort du danseur de cordes. Au dehors, qu'importe la pluie, allez-vous-en où vous conduit. Tant pis si sa chanson vous donne l'équilibriste à tête d'âne. N'écoutez pas ce qu'on vous dit, l'enfer vaut bien le paradis. Un peu de phare, la douleur change, les baladins valent les anges. Vivre est toujours argent volé, debout sur son cheval ailé, visage double, ombre et lumière. La couleur est une écuyère.
Et un matin, juste avant Noël, l'oiseau, dans le champ, était un ruisseau. Sais-tu, avant l'aube, Babette Bernal, aux Lumières. Antoine Quinet, à tout. À tout, absolument tout. Merci. Alain Nitchaeff à la base, à la confiance, à la tendresse. Que sommes-nous d'autres? Que sommes-nous d'autres que la somme de nos choix? L'un derrière l'autre, suivant les autres, nos actes se posent et nous parlent. Vanina s'en va, Vanina s'en va de la vie comme vous et moi, va, comme vous et moi quand c'est fini, un jour ou l'autre, d'un jour à l'autre ou lentement, l'un derrière l'autre. Chacun regagne son néant. Vanina s'en va, Vanina s'en va, c'est pas grave, l'a bien vécu, va. Son grand siècle de bout en bout, de guerre en paix, de droite à gauche, à rien du tout. Premier Jaurès, premier amour, ambulancière de nuit de jour, pour ne plus entendre là-bas le glas qui sonne. Les années 20 lui font l'humour d'une insolence à cheveux courts, le droit de vote est à 2 pas de Charleston. Alors les 30 font la java pour la retourner comme un bas, mais elle choisit Colette et rit de Monterland. Ah, quand elle n'est pas au syndicat, Garbeau la trouble au cinéma. Pour faire une femme, évidemment, c'est un peu lent. Vanina s'en va, Vanina s'en va de la vie comme vous et moi, va. Comme vous et moi quand c'est fini un jour ou l'autre, d'un jour à l'autre ou lentement l'un derrière l'autre, chacun regagne son néant. Vanina s'en va, Vanina s'en va, c'est pas grave, l'a bien vécu, va. Son grand siècle de bout en bout, de guerre en paix, de droite à gauche, à rien du tout. L'été 36 est populaire, mais un congé chez les Ibères brise son rêve et c'est la grève où vient s'échouer son désespoir de plein hiver quand l'an 40 se perd en guerre et qu'il faut bien que nage ou crèvent les bafoués. Alors en dépit des képis, la voilà qui passe au maquis sur son vélo, des lettres lentes de menaces, jusqu'à ce jour de Normandie qui la débarque bien en vie sur le quai des années 50, le temps passe. Vanina s'en va, Vanina s'en va, c'est pas grave, l'a bien vécu, va. Son grand siècle de bout en bout, de guerre en paix, de droite à gauche, à rien du tout. Quinquagénaire à Saint-Germain quand déchante les lendemains, parce que l'Empire français salope les droits de l'homme. Mais un printemps estudiantin la fait rejouir de son latin chez les salopes à la Sorbonne. Et c'est à l'art d'être grand-mère qu'elle ira frotter ses chimères chez les cathos pour être utile à quelque chose. Ah, la grande chose humanitaire qui la porte nonagénaire à croire encore aux justes causes. Vanina s'en va, Vanina s'en va de la vie comme vous et moi, va. Comme vous et moi quand c'est fini un jour ou l'autre, d'un jour à l'autre ou lentement l'un derrière l'autre, chacun regagne son néant. Vanina s'en va, Vanina s'en va, c'est pas grave, l'a bien vécu, va. Son grand siècle de bout en bout, de guerre en paix, de droite à gauche, debout.